Pite pute, nute pate, u le naute, i damkim tek hiam? Note khempeuh i Topa min tawh i ngakkhut kong len ing, mimal kim Topa thupha pia hen. 2018 a dingin ah i lamet i lunggulh Khuado pawi hun nuam zang i hi a, i minam uh ai dingin hun kizang a, beh min tawh, khua min tawh, a kual min tawh Khuado hun nuam takin zang hi a. Khuado sa, Khuado an i kham takin hi a. Khuado zu taktak zong a dawn simsim om thei kha ding hi a. Ahi hang Khuado zu i cih pen niangtui ahih manin ah niangtui dawn kim ding hi a. Khuado hun nuam takin i zat laitakin, Khuado an lim tui lim i nek i dawn laitakin, i Khuado i a la en i nuntakpih hiam cih khatvei Khuado a zang khempeuh i Khuado zatna ngaihsut ka sa hi. I pu i pate Khuado a na zat ciangin ah dawi le kaute hawlkhia hi. Dawi le kaute hawlkhia in ah nuntakna kisiansuah hi. I dawi i kau, lungsim ngaihsutna sungah a hoih lote i hawlkhia kha hiam? Ahih kei leh hong kibeh zaw hiam? Ka sang hi. Saizang khua kisiansuah lai in ah nakpi takin kisiansuah a, tua hun laitakin Japan dawi, mivumte dawi, pi 7 a sang taikhia phangphang uh hi ci hi. Tua taikhia dawite pen a khuavengte khua a lut ding ciangin ah amau sang a ngulzaw dawi lut ngam loin kileh kik hi ci se. A khuaveng pen Sia Lian Pi in ko khua sia hang hi lo hi ci. Dawi mu thei pawlkhat kiu ding tua hi. I dawi i kaute i hawlkhia hiam? Ahih kei leh hong lut beh kha hiam? I Khuado pawi i zatna, kum khat sung Pasian in hong zawhpihna hangin Pasian tawh lungdam kohna, i khawhsate hangin Pasian tawh lungdam kohna hi a, Pasian tawh lungdam kohna in i Khuado pawi innkuan in i mimal in zang kha hiam? I pu i pate in a mailam kum ning na na en a, khuaibu sungah khuaino et uh tungtawnin a mailam ning uh hi. Tuni-in ah Khuado i bawl hi kum khat i kalsuan nadingin i mailam i Pasian khut sungah i ap hiam? I mangngilh kha hiam? Dawi gilo kau gilote i hawl kha hiam? Pasian tawh lungdamna i ko kha hiam? I mailam kum khat kalsuan nading Pasian enin Pasian tawh i kikum khawm kha hiam? I ngeina sungah a hoih mahmah khat pen Khuado hun sungah i pute itna lak a zukholhna, pute thupha i dawhna hi. Pute thupha i dawh kha hiam? Pute tung pan thupha lunggulhin thupha i la kha hiam? I Khuado hun zatnate lungngai kawmin ah Zomite in kum khatin i neih thupi sak mahmah Khuado ahih mah bangin i Lai Siangtho sungah a diakdiakin ah sawltak Paul in Thupi takah ang gen, ang gente lak pan thupi a sak a diak pen Pasian hehpihna hi. Pasian hehpihna thupi sak mahmah ahih manin gen pha, gen pha, gen pha, gen pha. I Lai Siangtho simna pen Sawltak Paul in ah Timote tungah laikhak hi. Pawlpi tungah laikhak hi lo hi. Mimal tungah laikhak hi. Timote pen a ta bangin ngaihsun hi. A it mahmah a lawm hoih a naseppih bangin ngaihsun hi. It mahmah ahih manin ah Timote tungah thu tampi tak genpih a, thu hoih thu pha thu manpha tampi tak pulak hi a, Timote a laikhak pen tuni-in ah Tapidaw khempeuh, pawlpi thute khempeuh dingin ah a muikun zungzung laikhak a suak hi. Tua laikhak sungah a gen thu tampi takte lakah tu zingsang i Lai Siangtho simna tungtawnin ah tha i lak khawm ding ka deih a khatna pen Sawltak Paul in hehpihna i cih pen Pasian kiang pan hong pai hi a, a hawm thei hi. Khat veivei an nek ding a om manin i nek, tui dawn ding a om manin i dawn, zingsang khuavak ahih man i thawh pen a hi ding mah sa kha hi. Zingsang bang kiphong in, i tate phong in, i tute phong in, ka thawh nop le tho ning, ka thawh nop nai kei le tho nai kei ning hong cih khawng pen khua a vak mana a tho kisa kha hi. Hi lo hi, a tho nawn lo tampi tak hi. Nek ding om napi in a ne thei lo tampi om hi. Dawn ding om napi in a dawn thei lo tampi tak om hi. I dawn thei, i nek thei, i thawh thei pen Pasian hehpihna hi ci. Hehpihna i phawk kik ding ngen nuam hi. Tua ahih manin ah Sawltak Paul in ah Pasian hehpihna bekbek hi a cih ngeungau pen bang hang hiam cih leh, ama nuntakna pen Tapidaw thu um Khristian mite a bawl sep hi. Pasian muhna mikhialte hi, mimawhte hi ci-in mu in, Tapidaw mite simmawh in, ko in bawlsia in, man in thong a khum pa hi. Tapidaw mite a bawlsiat nasepna sungah a hanciam mahmah mi pa hi. Hanciam, hanciam hi. Jerusalem mah Pasian thu um Khristian a bawlsiat lungkim zo loin, tua panin ah Tapidawte bawlsiat theih nadingin hauna la-in ah Damascus suanin a pai laitakin, i siapa Sia Tuang i thungen danin ah, siu ci-in Kha Siangtho in ama nuntakna kaptung hi. Thu um mite a bawlsiat pa, thu um mite ama in man nadingin a hanciam mahmah pa, Pasian Kha Siangtho in hong kaptung a. Tua leh Topa Jesu in, kei maw nang bawlsiat Jesu ahi hi, ci-in amah kipulak hi. Saul ahi Paul in ah, ama nuntaknate a hong ngaih kikte, aw kei, Jesu nungzuite a bawlsia pa, a simmawh pa, Tapidaw biakna, Khristian biakna a bei mang len a hanciam mahmah pa, ken Jesu na man kha lo, om kha lo, langpan vinven in kam laitakin, tua Jesu in kei hong man kha sia. Kei hangin Jesu hong man hi, kei ama hangin ken Jesu mat khakna ama hi ing ci a phawk hi. Ka hoihna hi kei, ka pilna hi kei, kei zonna zawhna hang hi kei, Pasian hong hehpihna hang pekpek, hong hehpihna hang pekpek in ken Jesu tapa hi ngei ci hong phawk ding mau ahih manin ah, hehpihna i cihte a lawm hi ei. Zomzaw thu hi kei ei. Hoih man hi kei ei. Pasian khawmkhawm hong piak hi ei ci-in ah a teci panna a na hawm hi ei. Tuni-in ah Topa Jesu bawlsia simmawh in singlamteh tung a tunto, sisan naisan tawh kidimsak migilo Jesu langpangte in Topa ka mawhna uh hong maisak in ci-in thum lo. Ahi zongin sisan naisan tawh kidim Topa Jesu in, Pa aw, amaute in bang hi cih thei lo ahih manin a mawhna na maisak in a cih pen hehpihna hi. Topa min thang ta hen. Ei lam pan Pasian man masa lo, om masa lo, kin masa lo phial ta se leng, Pasian a hehpihna hangin ah a tapa hong khai lum a, sisan naisan luangin ah en ngam lo zah dongin a om laitakin, Pa aw, a mawhna uh na maisak in ci-in hong thumsak ngeungeuna pen hehpihna hi ci. Tuni-in ah Pasian min i phat theihna, Pasian tawh lungdam i ko theihna, Pasian biakinn siangtho i zot theihna pen ei hang hi lo hi, pi le pu le naute, i Topa hehpihna hang hi ci. Thu masa in ah i phawk ding ah Pasian hong hehpihna, Pasian hong hehpihna, lungdamna i ko thei ding i kihawm sawn hi. A nihna, Sawltak Paul in ah Pasian hehpihna a tel mahmah khit ciangin ah bang hong gen hiam cih leh, kei pen mawhneite lakah a mawh penpen, a mawh penpen pa hi ci mawk hi. Pasian hehpihna in amah man khin ta hi. Pasian mi siangtho suak ta hi. Pasian mi zat suak ta hi. A limte in a sukkhakte in hong dam mahmah hi. A letkai pawlte in a lawnkhakte in hong dam mahmah hi. Kei mi siangtho hi, Pasian mi zat pa hi ci-in kisial het lo-in, kei mawhneite lak panin a mawhnei penpen pa ka hi hi ci mawk hi. Bang hang hiam? Sawltak Paul in ah a mawhnei penpen pa, Pasian mite a langpan pa ahi ngeina mangngilh nuam lo hi. Kawlpa kawm pak leng a bo ah mih nuam lo hi. A bo ah mangngilh nuam lo hi. Pasian hehpihna ngah ding lian lawmlawm, kicing lawmlawm ahih manin ah, tua a nuntakna lui sung panin Pasian a sakkhiatna pen mangngilh nuam het lo, phawk den phawk den, nungtasak den nuam ahih manin ah, kei mawhneite lak panin ah a mawhnei pen pa hi hi. Bo ah mih nuam lo hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah Pasian hehpihna hangin ah Pasian ta i suak i sawh ciangin, Pasian hehpihna mi siangthote i suak i sawh ciangin, aw, kei nidang in ah a mawhnei pa, a khial nei pa, a ngitna lo ngei pa, kicing lo ngei pa hi ngei ci mangngilh lo a, tua pan ei hong kisamkhia i phawk, i bo ah i mangngilh lo. Sawltak Paul in hong thawhsak hi. Israel mite Pasian in ah gentheih dong tuahna, mihing in a bilang ganhing bangin a nuntakna pan a hehpihna in samkhia, a hehpihna in paikhiatpih hi. Ahi hang tua hehpihna pen phawk kha lo, phawk kha lo, phawk kha lo zel ahih manin milim biakna, bawnglim biakna tawh a nuntakna uh zang a zel hi. Pasian hehpihna i phawk khak loh hun ciangin Pasian tawh i kizop a, i mipi galkap khat a pu in ah hehpihhuai sa hi. A tate sangkahna, innkuan nuntakna, a tate pilna sinna hehpihhuai sa ahih manin ah, a pu in a lei theih nading letmat tawh, cikhum leina, antang leina, bawngnawi leina, besang leina, tang 9 tang 10, Tedim sangte ka kah lai in ah, council sung panin ah diesel thawl khat lei theih nading letmat pia leh a ka lungtang huai. Antang pi nih pi thum lei theih nading letmat hong kipia leh a ka lungtang huai. Galkap pa a pu in hehpih in a lei theih nadingin letmat pia zel, pia zel in ah tua bang ta lo. Ahi zong khatvei ni a pu hehpihna, hehpihna bangin tel loin duhhopna tawh a pu in antang ip khat lei theihna letmat a piak pen a nung a bem khat a bem a. Cikhum tawi thum lei theihna letmat a piak pen a mai-ah khat a bem. A pu hehpihna hong telsiam loin ama phattuam nadingin hong zatte a pu in hong thei a, a hehpihna ama tung a piak den a thudon nawn lo hangin ah a uniform sisak lo. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, Pasian hehpihna in nang le mawhna hong kikhensak ding thupi hi. Pasian hehpihna in nang le mawhnopna lungsim hong kikhensak ding thupi hi. Tua hong kikhensak loin mawhna in nang le Pasian hehpihna hong kikhensak kha ding na hi. Mawhna in nang le Pasian hehpihna hong kikhensak kha ding na hi. Tulaitakin ah zatepte le ei vekpi in i theih dingin ah, zabung tungah lai a kigelh pen ဆေးလိပ်သောက်ခြင်းသည် ခိုင်တွင်းကင်ဆာ ဖြစ်စေသည် ci lai kigelh. Zatepna in kam sung cancer piangsak hi ci a zabung tungah a lim tawh tuamsak in a lai kigelh hi. Kithei napi-in ah bung mah tawh in ah za i tep phawk hi. A theite in tua bang natna i ngah khak loh nadingin ah pilna hong pia hi. Tua pen lam khat ahi zong, mihing in ei le ei duhna kiltungsak ahih manin ah, tua zabung mah tawh in ah za i mah kiltungsak. Tua ahih manin sawltak Paul in ah mawhnei a kici thei lo. Kei maw a mawhnei penpen ka hi hi a cih ciangin, mawhna bawl, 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 bawl a ci hi lo in, mawhna a bawl loh nadingin, mawhna a bawlbawlna pan, Pasian mite a langpanna pan, thu mite a langpanna pan, kei hehpihna tawh hong kisapkhia pa hi, ci a na phawkna hi, a na teci panna hi. Tua ahih manin ah hehpihna i cih pen mawhna bawl theihna letmat hi loin, hehpihna i cih in i nuntakna, i kikepna letmat hi, ci tuni-in ah i phawk. Hehpihna hangin Pasian ta mi siangtho kisuak a, tua hehpihna in mawhna bawl theihna letmat hong pia hi loin, Pasian tawh kizopna a kip theih nadingin, i kikep theih nadingin hong kipia hi ci. Tuni ngai phawk dingin ka gen nuam hi. A thumna sawltak Paul in bang gen hiam cih leh, Pasian in tawntung nuntakna a ngah ding mite i etteh dingin kei koih hi ci. Tawntung nuntakna a ngah ding mite i etteh dingin kei koih hi. Hehpihna in eite mi etteh ding hong suaksak hi. Pasian siangtho Topa thupha pia. I Lai Siangtho luanzia, Pasian tate, mi siangthote i cih pen midangten Pasian a muh theihna, midangten Pasian a up theihna ei hong etteh hi. Ei tungtawn a kilang na nei hi. Tua ahih manin ah Satan khut sungah a omte, khuamial sungah a omte, Jesu khut sung a tun theihna, khuavak sung a tun theihna in nang hong kimte ka lai Pasian tate i bang hi zen ta maw ci hong ki-etteh ding a, nang tungtawn a Pasian hehpihna mite a muh theih ding. Sawltak Paul in ah hun tak a a na ngenna ahi. Eite midangte etteh dingte i hi. Mawhna sung a pial mite, khuazing sungah a gamta mite etteh nuntakna a nei dingte i hi. Khat veivei midangte a lungdamsak thei ding kim lai, midangte a hehsak, midangte a lausak thei nuntakna ei sungah om a thei. Tulaitakin ah upna thu ah, Pasian thupomna, Pasian thu i kalsuanna sungah midangte lungdam nadingin ah, midangte phattuamna nasepna tampi tak om a, lungdam huai. Mun khatkhat ah i nasepnate midangte a launa, midangte a patauhna om thei. Lai Siangtho tawh nakpi takin kisa in, kivua in, mi kitawng bangin i omna munah mi pawlkhat in i Pasian ei sung pan mu loin launa, patauhna khawng a hong thei lo hi. Dawi hawlkhiatna, kau hawlkhiatna ahi zongin, i zatna nam tuamtuam om a, Pasian deihzia tawh kituakin i zatna hangin ah Pasian minthanna tampi tak om a, midangte muhna pan khat veivei a kilawm lo a, midangte lau, midangte patauhna zong om thei. Ka neu lai-in ah tamang i thei. Ko pen Khuathum pawlpi Sia Thang in makaihna pan a khang ka hih manun ah, en in Khuado pawi ka ngen sunsunte zong laibu sung pan ka simte le Kawlte ne ka muh khat hi. Khuado nei lo hi. Sialsawh nei lo hi. Sia Thang in tua zong tam ta lo. Ka neu lai-in ah ka mangngilh thei lo. Ka khua uh ah dawi lut, dawi vei khat hi. A dawi khauh ahih manin ah, gilo thei, kitong thei, kidapam nawngkaisak thei ahih manin, a inn sungah ama ding thong kikoih in, tawh kikalh in, kikhum cih. Tua laitak in zingsang khat bang thu piang hiam cih leh, lau ing, lau ing, patau lua ing. I huang sungah a tang mahmah khua khat tang hi. A lamdang mahmah khat i huang sung lut hi. Lau lua ing, kei patau lua ing ci-in kitom in ah, a lawmte nong tha pia hi ve. A kikhumna a thong bullet bang hi ding hiam ci-in ah, a nu a pa innkuanpihte lunghimawh in, i huang sungah a vanglian mahmah, a vangnei mahmah khat hong lut hi ci-in awng kei a pusuah leh, a thu khua thum awpi ken siapa uh, Mary Thang Zapa a huang sungah si le a nei. Siapa in ah a tai dawi hi, a min lo dan in ah, a tai nang ong delh in, ong man in amah man huai thu ngetsak a, a dawi tai hi, dam hi. Pasian in a hehpihna hangin na sungah vangliatna khat muang khin zo a, tua vangliatna pen dawi hi lo, kau hi lo te a muh ciangin na ot ot kitomtom zong kul loin a kihehpih hi. Ot zawh thu tawh, kitom zawh thu tawh, dawi hi lo, kau hi lo te a kihawlkhia zo, a tai khia ding hi lo. Na sungah Pasian a hehpihna hong piak vangliatna hangin ah, dawi hi lo, kau hi lo te na upna kuang sungah om zo lo, om ngam lo hi a, a tai hi a, a hehpih. Pasian a hehpihna hangin ah na sungah vangliatna hong piak. Na ot zawhna hangin, na kiko zawhna hangin ahi lo, a hehpihna hangin na sungah vangliatna hong piak. Tua vangliatna in tua hi lo ka. Tua pen Pasian hehpihna. Bible in ah Pasian hehpihna tawh ei hong kituak mai ding, midangte etteh ding i hih manin i nuntakna, i sung pan a luangkhia vangliatna in midangte lungdamna, midangte lungnopna, midangte lungkimna i phawk, tha i phawk, a kihawm hi. Tua hi a, Sawltak Paul in ah ama nuntakna sungah Pasian hehpihna, hehpihna, hehpihna ci-in tua tawh lungkim mah. A nuntakna sungah a thungetna, Pasian a dawn a zak hun amah in ah thu a nget bangin a nuntakna thakhat in a pian zo. Ahi hangin tua laitak nangawn Pasian ka ta, nang in ka hehpihna kicing hi ci. Hehpihna thu a gen den pa tungah ka hehpihna nang in kicing hi ci. Topa hopihna a za sian in Topa. Pasian hehpihna na tel mahmah teh, na lung a kiat laitak nangawn in Pasian na hopih leh ka ta, ka hehpihna nang in kicing hi ci. Hopihna a nei. Korin nihna a lian 12 a lian 9. Pasian ka hehpihna nang in kicing hi ci-in a nasempa Sawltak Paul a hopih. Sawltak Paul in tua aw a zak teh thakhat in a natna teng tuk hi. Pasian hehpihna ken kicing hi ci tel lua ahih manin ah, a kidim tha tawh, a kidim lungsim tha tawh, a kidim thahatna tawh, a Pasian nasepna a tawh min ta suan. Pasian hehpihna Nang in kicing hi ci na phawk e, na nuntakna bangmah hong phattuamsak zo lo, hong zawngkhalsak zo lo, hong nungkimsak zo lo. Pasian hehpihna nang a ding kicing hi ci na theihna te na mai nawt lo ua a tam hi. A telsiam Sawltak Paul ama nuntakna sungah Pasian hehpihna kicing ahih manin ah Saul panin ah Paul ci. Pasian panin a kap khit ciangin a min khua mu nawn lo a, ahi zongin Pasian hehpihna in ama mit khua. Tapidaw thukmite a bawlsia a bei man nadingin ah a hanciamna kitanna a sempa ahi hangin Pasian hehpihna hangin a bawlsiat Jesu a dingin a nuntakna lungkim mahmah, lungkim mahmah, lungkimna tawh a nuntakna. Hong hi, nu le pa le nau, Pasian hehpihna, Pasian hehpihna kei a ding kicing ahi. Pasian hehpihna na mailam a ding kicing ahi. I nuntak i zat siam. Galpi nih lai-in ah Germany te a sim American galkapte lakah unau nih sungsuak unau nih hong kir. A li un gal maitan gal hong sim uh a, a ute thum gal maitan hong sim. A nau penpa hong lai. Galkap mangpa Colonel Miller in a ute teng thum si ta, a nau nungta. A nu hehpihhuai lua hi, a nu ngaihhuai lua hi ci. A nu a khuak lai-in a nau kum pen gal maitan tawh sang khian, ama tanin galkap khuak. Naupangpa hong suak ta hi. Ahi zong ama munah a pai galkapte a vet uh si. A galkap mangpa in ah thu vaikhak, nang tun ka nu kiang a ciah na hi. Nang tangin ko a kuan ding ka hi hi. Na nuntakna man nei tak, na nei tak in na zang in ci kam. A galkap mangpa gal maitan ah hong si in ah, tua ciangin hih naupangpa, hih galkap mangpa in ah, ei tang dingin ah ka galkap mangpa, ei tang dingin ka lawmte si, ka galkap mangpa in ah nang tangin ko a si hi ta un ci-in hong vaikhak mah bangin ah, na nuntakna man nei takin, khiatna nei takin na nungta hi un ci. I nuntakna man nei tak le khiatna nei takin na nungta hiam ci-in ah, a galkap mangpa i vuina hangin itna lakin a paina a zi kiangah, kei ka galkap mangpa hong vaikhak bangin ka nuntakna man nei tak, khiatna nei takin nungta sa hiam ci-in a zi kiangah, ka pasal aw, na nuntakna man nei tak le khiatna nei takin na nungta hi. Kong i pi le pu, nu le pa, u le naute, Jesu Khazih in hong hehpihna hangin ah, ama thuak ding ahi lo, eite thuak ding khempeuh a man thuak in ah, singlamteh tungah zumna, daihna, sisan naisan hong buai, hong hehpihna hangin a nuntakna hong kibalzan in, hong tatkhiat kawmin ah, a ta khiatna nei takin, man nei takin na nungta hi maw? Na nuntakna khiatna na neisak in ah, ken ahih leh na ni si ta hi. Na nuntakna ka man neisak, khiatna na neisak, ka hehpihna na ngam ken ci pai ta hi. A nuntakpih siam dingin i Pa Pasian in thupha pia ta hen.